Twebwe turavye mu bisanzwe leta umenga ntitwumva. Ahanini yamuramaze kubona n'ibintu nyabirya byo gufatwa ku nguvu canke guturubikwa iminsi yose twama twasemereye. Ariko n'uwukoze ayo makosa, we wamujanye ukamujana ku bajejwe ubutungane, muhurira muhira niwagutangayo. Na cane cane ukudahana ko mu Burundi kurarenze. Umukenyezi agiye kwitwara, hari igihe abiwabo w'umugabo baca bamubwira bati: "Afunzwe ntutugarukireho", canke bose bagaca bamugira kwiterabwoba, n'umugabo agaca amubwira ati: "Gafungurwa sinze ndagusangaho", kubera bwa bundi hamwe bavuga bati: "Nta tongo afise, nta niki." Hanyuma umukenyezi rero niho naho baba bamufunze, umukenyezi aca agira umutima uhuha, agaca agenda ati: "Mumpe dutahe", naho aba yamutabagaje yamwishe.